sumai lunga ira. Ya sumai kan mo. Ya, mas se for uma ave esse olha ia MALAMALAMA cascostan ia meia makana meia au Iya mau kangamon ai mau kangamon kangongo iya luka ko aing ai ko sudah pasal ngai na dengan ada apostol yo aing na dua Pak Malo, Malo ni. Usah. Alo le tu mo dia ai ku. Makan nani. Wei buat dia apa itu lo apa kelainya. Maaf ya. Makan kaskutan ya malam. Mengaku ada Oko ia le ufimu wale. Au pong ngal kai pango. Wale le uka oku pa ufi alona. Ia lo. Si o le vai sul le vai o fu ya ku. Ie pe foi wa. Singa pe fa. O le makoni ka sufi e kai ngala. Ia lo. O le fa mo pa ia o ai nga lua. Ie ku so le vala au pa ia le ku ku ai le malo le sunga fa ku. Ngaku le ngai fia ya mako ke o folo pa kalo pa ku pa ia ka tu ai te so la sunga fa ke ngai ya fa ke so le sunga de apostol ya pa ia ai ni do o folo fa kalo pa ku ni atia e manga ka ku sa ili mafua ile ku ile ngai fia fa ma fanganga le ngai ku pa ke fu ka ku ngele Kaini fai sa kaku famu kalang ana kaku sabi abeli ini modeli waku le waku le ava marfalwal sungai fai a ongo itu dia mo kaku sabi ni tiap katalap
atua ni fiafu. Lava loto Cristiano ya o tato ingalia e tato fa mo musicato puto ato tato foi o telefone lá botou fa no no yai ma fa ma si ano no fo ya nia fia formato mai foi nia fia so ta au tato tu fatas tato alvino fa tai de to ono serona sa va pe on yai si fatua e o wana na bena fia tato foi e esse mas sono foi no fala tu mal tato tua potina ne na tato fai no mai nia fia tato fia fatas mo do e ala la mato sauni foi nia fia ave limo fa tai na tua e na limo no fo lì ave che sistema vino quando si foi la fia ma tato ma tu la nia fia e se pesse via tua nia fia fa la fa
mai le langi le mamalu o le tua. Pari fo I wani le mungo ngā luena o ngā. Ai watu le upo le tasi aso. Ai o fo I o mamalu marau sisi ese lo matu le tua. Ro poto marau matu sau. Ro te mau ainga marau susia. Ese ro sisi ese marau matu. Ine po mane po. Nei ko I nei afi lo matu le tua. Lava na matu ke loa I. Lava wauna ni sunga whai mangania mane no whaano. Ese koro wauna ni sunga whawhi ngainga kwa ia ai marua. Ese foi o macho wa onga. Na onga sa fa me mero I ai. Tina whantua nei. Lava na mai no tino o tele taimi ma tele asu. Vai ma le lava ma kesi le ngā ruenga. Ai le unga no na nau e tiri aru atu. Na nau tunga vai. Na lea o whape nā. Na macho poto I le nei afi lo macho golini. E lava lo whai wa ese lo pepe o na lau wala au ia. Nei lo macho tonunga. E o nāra tuspa ia. Le oti o tangata o ia ke riso le mangia nea. Au o mai lau wauna pule a onga, mane ainga whai a onga. No fisa o le a onga, matama mateine a onga e meise. O rana wasenga sa pere I lona loto. Le tausanga whai o le tausanga whare nei tausanga. E o na lava le ie o na wale tau lau o le wha moe. I le ola a o ina I le soipuanga ma le ola nei. Awa maku atu tina Faletua Faalia yo awa lofa ke riso Yesu. Mato whaatai o mato mangi le pese. Ma naia siri atu le langi nai dole ndarolanga. E na misia e maapitanga e rao wauna whewhangaria e maise nei o lauso. Rona ainga e le ngata I lea o lau o wauna. E sa ra osi whiangainga whaatasi. Mai se le tuo le kale sia le ainga o Yesu. Ai mātou te le whanua noa I pēa la mātou. Awa mātou te tonu e mā nei le langi pe o upo tuspa ia. Olei aulo e polei pēmina o le maa teo ata. Pa pēnane io na mātou ori ai e wharo wau. O mātou walo atu I atu oi e koro mātou katua. Ia ma lue mailo mana soso ni mailo ungamu kwa ia. A mataino le nei mātama nise. O le nei sa minga re ie. Kofa mai oi le atu e le whao uma mai mana. Ta ina ai mātou ia uma na mātou whaia. Na mātou wala aulo mātou wali. Tu na atu mea uma ya tu oi le lepo. E soso ani mai pēa roa nanga. Nanga le leila ufa masenga mara ufa mafananga. Le malosi o le whamano longa. La wauna whewhangaria ya moa. Ese le nofo alo e maise poi o rau wauna. Tanu moa mane atalii. Ia o a inga le ia marau e sare sia. Talo I ruma o lau fio. I le whaasare tangi e lau tuspa ia moa e tama. I le whaasare whanoa noa. Ai a mātou whanoa noa mara mātou mauti noa. Olo I ai le mana o roa ngampa ia. E wheta lai e suma e whaatanga. I mātou I le mawhanwhananga siri atu. Nai loti, mā loti. Ai sea wawa manu mā loa I ke riso Yesu I loti mātou. Ia mai la ia o lau fio. Whaia ni mea uma mara mātou tari tonunga. O roa fio oe ngampa ia le menei. I le whaunga o le mana o le sarutonga. Mātou te tātua I whaia ai. Mātou wala auro mātou tua. O mātou lava o se whanau. Fotu o le anga mātou. Tofi ar tamata o te se mare asa. Ale tofi o sa tauro ma ke riso le alofa tu noa. Wha malo mai. Mātou lava mātou tua. I whape nā
Ora macho seio. Ngaro mai o macho Faletua Faalia. Macho para au macho para soso mai o mai umara. Macho faia ni me umara macho mauti. Olo soifua, o lo ora pe oile tua e falo au. Papi nao na watu yai na Faletua ya papi. Se o se papi na le tua se tene a omar nia. I falo wau sa. So ma oile ne oi be omar tua. Ele Yesu lo lo. Oi wa wala tua ilo matu tsalo. Amen. Tanto che io faccio le pure sulle mie fia, sono io per le aule sulle si sono fatti faccio le mie fia, faccio lì, faccio lì. Soia
Faletua Faalia Sauilemau ni tau sama. O ni tau pe whatatau I mea la te tupu I aso a mui. O mea la te tupu I aso mui. I no tau pula lea. E au hina I tau pu pe o le oti. I o le whaavau, o hafi whaavau. E whaavau o tā pena I le atua mo I tātou. Tene saul pone, o toi sinisila I maka ma tongi o tau. Mai aku lai maka Faalia. Se lau pa se inga lana maka lana tau kule. Re loi a Francis when they fall, me fini la maka na maua ia me tau po ke loa sa. Pero rono fo. Ai on wingon fam talanga. O stangata sa finau ni nega MALAMALAMA finangalo le tua gale pa fiona. Tani tonu fo I loto me lana. O stangata o leva ta pena. Una aso fa pena. Ora no le tu na tu le suma te tai o maftana e mangre suma ya le sai o ia le avea ma a vale ko le tu le fia amen ni se fa au fa lu sima Ia avisa faz parte de leitura. Já se fala normal, já se fia. Leitura. O aso whapenei o aso e sili o na lata mai hide tua I o tangata whanau. Po lana whanau, po lana ekalesia, po lana malo. Ia la whai salamo lona ta uko e whatou. Aron whai uko sifuru, mara tonu wha, aron whai uko sifuru mara vanu. Psalms 34 verse 18. Mai ua lata mai ova I e loto no momu. Ua whaolaina foi po ua whingano le tue whasauina I lato mai loto nuti mo moia. The Lord is close to the broken-hearted and save those who are crushed in spirit. Le ngata foi o taimi whapene e whataunua I le tua na wholafolanga po lana upu. Tato loa le tua o se tua whamaoni. Our God is a faithful God. And He's so faithful and gracious to His word and His promises. Peila o na ia whetalai e le mātai o luosu man halufa I koe luosu fumi. Mai o te le tu la fwa ia ia te oe. O te le tu ua oe. Se I o le ngata anga o me uma. He promised us that will never leave us nor forsake us until the end of the age. Or the end of the time, or the end of the world. So ye le tatu munga e le to tau wha mawhana whana ina le tō a ingari. Au whale mai fōi le nei malu, a tō fulamona le mamalu o le tua le mendei. Mai ai fōi lo uloa mo lo tali tō munga I le telo e kalesia, uo mai masani, o lo lato momoli o tō le mamalu o le tua e ale talo ma le whatonga. Nele o te langona elo I eile mamalu o le tua le nenei ai. Ono le upua le tua e pene whetalari whai salamu salamu le fitu whai upe. Ma o au inatu la upu e whamalo lo I a te otou. Ma la vea I a te otou ngai lo le malai. I sent forth my word to heal and to save us from the grave. So therefore, tatou te mana o mia le upu le tua teimi whapinei. Ia leli, ma le upu foi la tato whanongo longo ia le mo le whine po le whantua ia wharia. Wa mauti ngogo ia ao le tua le whine po la nau aunga. Ai mo tato o lo ilunga pe o le ala. E le ngata le ai ngari ia me se foi tato le aunga tuspaia. Tato o lo ola pea. Waka ko ke le loa po se so ka ko le haso so, o le me le loa ngamia, o le me rilo. O se manatu la e whama mawhaina le nei po e whaima au ta whama alosi le nei po e whapea. Ia e manatua le atua I taimi whapenei. Pe ia e loa le atua I taimi whapenei. No God in times like this. Ia e loa le atua I taimi whapenei. I le lau pepa salamoro na mata upo e whas fulu ma le onu. Alona whai upo se fulu. O lo iei le whasi whai tau whapea. I nā so ia. Ma ia o tō iloa. O a ulamba o le atua. E vi ia o inu ese.
e vi ia fo ia o ele lalolani. Salamu e whaono whau pe skulu tutu e whaitawina o se whi aure mo tātou o loso i fuapere le ko. I nā so ia, ma ia o tau iloa, o au lamba o le tua, e vi ia au inu ese, e vi ia fo ia o le lalolani. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Mai soia, ia o tau iloa, o au o le tua, ha o tamo fai atu Yesu e momoli se awala malamalama, ma se awala filemu, le matau polona maliu, ilona au so. Ma whakupula ia i le mafutanga o le a balabala o le mafutanga o mafanga. E sila atu Yesu i loto o le au so. Wa iele popole, wa iele whememeai, wa iele fefe, wa iele le mautonu, wa iele whanonoa, wa iele atu wale, whai mailo i Yesu i le au so. Aua ko ke popole, aua ko ke ako wale. Whatuatua i le tu. Whatuatua mai fo i ata. Ona ua furi fuea manatuma fina ngalo le au so, i le matuitui o le menei o le oti. Ua ngalo e le au so, o Yesu le fetalai, o le ali o le ola. Ona o le atu vale, ona o le tala ua maua o le a ngai Yesu le sa taulu o mamali. O le popole ma le fefe i loto le au so. Ua ngalo e le au so, o Yesu le fetalai, o le ali o le tuitui. Na o ia Maria le tua fine o la salo. Famai Maria ia Yesu. O te loe toi tūlo tua ngane i le aso toi tū. Famai Yesu ia Maria. O hau le ngei o le li o toi tū. Na mori mau umala le au so. Le toi fatuina Yesu lama le o la salo. Mai le po fai tu mamau. Ai ono o le popole ma le ato tu vale. Ua ngalo e le au so. O Yesu le. O Yesu o le li o le toi tū. O le tala fia mo tatou le le po. O Yesu lama le. Sa pele i fatua le. Yesu lava le sa fa menelo yele tina. Sanga lue se yo le aso muli ne fa ma na vai le tua na ngaluenga. Sanga lue el fa le tua ia faria. So le fa fine. Ele o se aso fa no no. O se aso fifia. Al fi au mo tatu. Ia iloa Yesu ia so fa pene. O Yesu o le li o le tutu. O io le ola. Yele tua le ngata fo ile o io le tua fa mafana. Lua upunga e wha mafa mai le salamo le fasu mo le one. O le pistio po le soia. Ma le loa o no. Pistio le know that I am God. Si, e le ma fai ona tatou loa inga por kalamea le tua. Pe a maua tatou le atua tu vale ma le popole. E le ma fai fo ona tatou malamalama i le tua marona fina ngalo mo le tangata ma tatou lo soifua pea. Pe a vevesi o tatou mafofau. Waso fa penele mana o mi ai o tatou lore le o le li. Mana fuafuanga mo le tangata na ia whaia. Ia o kako mana o uma, o le kako ke ola i mongo tau, we are living in seasons. Amai le poto Solomona na tusi whawhaida unga, lona mtau koe tonu whai kumuambua. Mai o le mea ma lona tau sanga i mea uma. Ma ona lava po i mea uma lava i lalo le lami. O ona po e whanau mai ai. Ma ona poe oti ai, o ona poe toto ai, ma ona poe lia iele mea o toto. There is a time for everything, and a season for every activity under the heavens. A time to be poor and a time to die. A time to plant and a time to uproot. Season of life that we are living. Io kako malamalama, we are only human. We are limited in space. E li miki lo kako wola. Le aia ma se kaka soifua pele la rangi e whakabau. We are limited in everything. E li miki la komafu. E li miki la wingu, e li miki la moe. E li miki la ngodua, e li miki la wai. A whape ongo kulanga ke a yua commit suicide. Pure lo ona. A whape fo lufu whai kulanga ke moe. Alu le loi, le me toko solmonga alu whai le loi. Ia le tua le winga la whakalanga. E iai le ungo tangata unga. Ai mana o mie tatou le file mu. Pero le pese le na tatou vivi e le. Mai tia ia le fefe. So ia le whakaibai. Ua sila fia i opa la tangi. Hallelujah. Fa mai e tuai mai e iai le file mu i tengi o kukonga. Ke a whai e iai tatou le file mu moni o ke viso le su. Le wha mai le whionga le tua. So mamua whaatanga le file mu o le tua o tatou.
Allow the peace of God in our hearts. Salam e whao mo ngā whai ko se whurunga mai nā so ia. Mai o tō iloa o au lapa o le tu e vi ia o inu ese. E vi ia o le lalo lamu. Be still and know that I am God. I'll be exalted among the nations. I'll be exalted in the earth. O le upu so ia o le upu o le vavao. Hallelujah. O le vavao mai me ya kaua umi e me le kaunako whaia. Hallelujah. Pero ke minga ye ko ingo e vi fenyu la fa o ki ma go me e dang fa ngau dai do e dang fa ngau me la fa yul man fa. Me e soia. Awa ngau ko inga soia. Soia ye le tu ka koula tina pa ka abesa tina I fa na. E lua lo soia tina stop it. Snack lo ma kam. Ye le tu al feta lai ma fina ngalo le tu le me le feta. Kama ya aua tatu ki. Soia le pole. Soia la totuvale, soia le whano noa, o a mea tutupu, au ane I malu e lua e lo kutunu. O a whano noanga ma maftianga, au ane I vai e lo whatutua. Se o lava le oti, au ane I mawai e lo odi le. E se alanga o le oti, o le manuia no mo tatou e teletonu le tua tatou malamalama ia. O le oti o tangata amui o tua e tuspaia mai o lai moe, e le oti wharia o lai moe. A moe tangata na moinga e kene koe hanga mai e. Ia le tua, san hallelujah. Mo ni manga apostolo Paulo le kalisia te Salonia, mo mo te Salonia wha, kai ko sutolu ma sumal wha, kai ko sumal tolu ma apostolo Paulo. O te loto ina ia o tau roa, le au soe I le mata upu e o momoe. Ina nei o tau whanoa noa pei o isi e le aiso la tau whamoe moe, kai ko su wha. Awa a whai o tātou tari tonu a maliu, ke luso Iesu ma toe tu mai. E whapea fo iona au mai e le tua whatasi mai e o momoe ona o Iesu. A mere a betau pāti pāti e brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. Verse 14. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. Fallen asleep. Paradise of God. Rest in the arm of God. I am telling you what, Maria, sorry to say this. Makwale mga kuwa maya o Faalia Sauilemau. Hallelujah. Wa makwa maofa kafe face reunion na Faalia malung tinaya balas. Mapelenga ile malole tu aisa wa malo lo mai mayo tino malo lo mai ngaluenga fitafa tenga fuka ta pinga inga ngaluenga laso. Nga ngamba kwa nga nga ka ele palasi nunga le moenga e relax. E fa mai pou. Fa mai ko a mai ele tuai la to lo moe ya ke bisu. Hallelujah. So le tala fia mo tatu ia loa le tua iaso e le cabeza pati pati ni le. Kaki fefefe, kaki popole, maka akwa kuwai. Ia le tu, au le rangi, o laso me o laso fau ele a pole o mo masinga toluenga a ia le tu le pele. Ia le praise the Lord. To be honest, ele lese mo le mangongi se ai. Ia le tu until the time of pai me file mungo le. Tai na on sunga fo le fai vangalia ya mo. O la tou ina so soani teni nga o ia il fa no no na na matu le. Ale kainga e mo le file mungo le. Ia le tu. On mafu anga le. Katarisi me kama o kangi ko na. Our five ni no le tang. Over there, it's very unfair. It ain't fair. What does that mean? It's not fair. They are rejoicing in paradise, the place, or no forma, they say, tangi, they say, and here we are on earth, crying and moaning. That's not fair. Spiritually speaking,
e ama fai e uro I mata mana o kamina koe a mai mau. E le fai. A nea ka koe fai koe le whame karika. Whamaya, e le koe fo I mele tama ia te au. O te anu le mea o la i le tama. So le mea na ka koe fai, we keep on moving forward and allow the peace of God to control our mind. Ia e loa le tua yaso whapena. O le file mu o le lie le ai se marus angasi. Never my peace still and know that I am God. So ia le tanu, so ia le atua tuwale, so ia le fefe. A tato fia patasi mara tō le lato whao unga le lato. Natulona lua. Upulona lua ngai wheme e sana mo whao. Mai e loa o le tua ule awao I le Amene. Pule awao le tua e aula na pule. Pule tangata uma. O ia te ia le ki o le ola marioki. And he is bigger than any mountain, bigger than anything, bigger than any sorrow, bigger than our problem, bigger than our issue or any issue, and bigger than any thought. You see, the sili mama wa lunga lo tatou tua. Amen. So o la tatou tua na whaia I tatou. O le tua fo ngati si le fia le aso ngai whangau ma le aso tatou ki oti ai. I le ngaluenga sulu ma le fitu ngai whai mai le ngaluenga Acts chapter 17 verse 26. Mai ua whaia fo ia no umo tangata I le tototas. Ia no nofo I le whangare ele umala. Ua ia tu fo I tausangan tō fia mai ana mua. Hell. Matua oio mea la tō te no nofo ai. From one man he made all nations that they should inhabit the whole earth, and he marked out their appointed time in history and the boundaries of their land. What does that mean? Lo ala sia fia le kua so ke okia. Hallelujah. Praise the Lord. Mai ngai ko fia mafia. Ko fia mai anga mua. It means ele fe lo I mua pi mamalas. Ele fo inga le tua fali. Lo na si le fia le tua le aso luo yuni lua afe luo. O le aso ngai muka inga lua na fali. O le makau kia ngau le. See, to God, elea fainga le tua le awana ki oki mo oki. Amen. Praise the Lord. Aya. So to God, it is not about how you die. Amen. So but to God is how about James Faletua Faalia. Nasa sutasi o mats o sangade o le launga muli ngā whaari e tono rana o ngā tuspaia. Hallelujah. Ya mai kaura maki a pili le yungu. I lai kei loa I lana launga rea. Le tangata ua lona tapena. Sa launga whaari e feso yono. Whai upe sifuru ma le lua, ma le sifuru ma le tonu. Na launga I ofutau ato atoa mai le tua. Na wha matalainga pe wha ukuinga pe wha matua na launga. Amara for the pedal. O le matua le launga wharia. Ofu le ofutau. Mo le taua. Then I'm telling you what. First time ever I saw this lady preaching and I saw the anointing of the Holy Spirit. Okay, they don't come here. The shine o lana kaukala, the confident to speak, o le leo, o lana anta, sa amaile o ko le tua. Anga wanu doa, o koma ngaku le, so le wa lema na ka pema I malanga no ka. Tolu au tu manatu au tu o le launga wharia, na launga I le feso yono, mua, ofu le ofutau ato to le tua. Le anga o le taua e whaalea nganga. Where the armor of God, because of the battle, is spiritual. So I think Maria or Alpha Maria tua mai a wharia. Ia ofu e oil of tau leanga o le taua le tato te tau nei o le taua wharia nganga. E le se mai whaingo whiro o le makua kuyo onga le oti. Ai a tato tau le taua wharia nganga ma nino le tato vai a Kristo Jesu. Manatu lana lua le laua wharia. Ofu le ofu tau leanga laua whaatongu mai tato ofu. Hallelujah. Listen to her word. Where I come in, because God commands us to wear. And then she said, if you want to be a victorious person, wear it daily.
O e manga kuole la unga tamiti a mai a mea o matangata manu malo o fule o futau le ia so uma. Last point. Famai Faalia. O fule o futau le ina ia e manu malo ai ma e tuuma ai ma e malo si ai. Wear it so you can stand strong and stand firm for the Lord. Aisa, ya mo le kaua fa na. Makua I fama vai le nga onga. Na makua fa fe kai le pule a onga ma le Faletua tina le a onga le aso. Uma fa sanga mai fa ya onga fa lang fa tai fa ya onga ai muri lang fa tai ta mai tia onga. Fa tai na pati pati e tu sa na talo no fa longo la sole o fa nga muri mau. Ai nga fa ya ma ri o kau sanga ni e ma lo lo mai me le o. Hallelujah. Na o ai o le pule a onga fa ma vai le ana fa ma lo si le pule a onga. Au nga fa ka ko manga ko nga ko ni ma fo fo o tangata wa lo na fa ta fe le ina le tu mo la fa lana tu la ima le mo ni mai o mai ofu le of ta ato to le tu mo o le tau e tau fa le na lu o fa ton ta to ofu le ta ton ofu le of ta ni e ta to ma lo si ta to tu mo ai nga ali e o ta to ai na lu le tu o le au na fa ri ya mo o le au na fa ri ya mo ka to ana te tu o le la lo bi ai mo ta to e mana o mi le ta to do le o te viso Yesu e ta to mo wa ni o no ta to to ma futa I ba e le tu e fo e le vi inga le tu sa o mana na e fai u la request ina na pesi ma o te lo fo la ta to pe pesi e pesi mo ni le mana o e le mala e fa uma ma ta fa ma lo se Alleluia. Eleo itato Emmanuel Masino, pero
se na buena de agua una no sa ma so me la tasi o la tasi se o si leo te fa tai ai le tuo le lei o no vina a mano no tu ma bunaro le ma foi a un that's for the no sulla presidente o la presidente o fa o mina ia pa te nao sa no e tu si foi di assign e loa lo na fa na nao mo na fa na nelo i lo na ri si tia che riso si tia i lo che riso pa te te lava faria a tai fa te ina nei wa tu o i na mua a tai e veo e fa na muiana a tai i no not tele na i no lava e le o le panu malo pa i tangata po oe po whai a onga po aina le manu malo na mai e le tua i le tatu ori e ena na upu sa o mawhai po so inspirational to me na na uma le anu wha utale e whai na uma me sungo i te tai e wai tau a wha pēna whai we don't fight for victory we fight from victory nei no le lei e whaarika me manu maro le na o mai le na wha mai la apostolo le o tia o wheo i lo tui le tunga mau o wheo i lo manu manu a e wha whetai le tua le fo ina mai le manu maro i tātou talu lo tātou rii o Yesu Christ le tua mamanai so ona ori o mātou loto i nei o sawa au fionga siri no mātou o i le whale o iai le whanoa noa ma le me mata maringi nei no le whale o iai le fia a wā o lea e la ngona ai le whamawhana whana mai o au fionga e la ngona ai no mātou le ngona o le lofa mai ati oe e la ngona ai a onga o le soifua o le tangata sa soifua mo oe lea ua oti fo'i mo oe tau mai a mātou se la unga le lei e le o uma i langi i tangata e ola ai la tau mo i alama e o na i la tau na ola mo oe a wā a mātou ola mo oe e oti fo'i mo oe lea ua mātou i loa i le nei fiafi pe o le tāla tala mai o na ua fionga se mei ngā le nei o Kirisiano e Mausalino na whātuatua i taimi whape nei taimi nei mātou te manatu ai mo whātepa e na ua fio i mātou i le rumana a wā mātou te ola e iai le aso e oti ai ai whawhitai le tua o whamarama mai e le maranga o mātou tua whine nau au auna le pele ai maise fōi le tawititi a onga sa nau nau i au fionga e leo le au wala e oti ai a le soifuanga na ola ai e i taimi mātou te manatu ai e se aua ngoto ai le sao le nei tamai taki e lei tu tonu le la ai whawhetai le atua o maua lunga le vi inga o la ufia o le tano lai le nei fia ropongia marie e le whaingo fia le mutusio le mawhtanga ai au ngā pupo le pese fo i pēa na whamanatu mai mātou ngā lua e pēa mo le ri whamuia, whauau au ngā ruenga, whauau, whamaise i le ainga na ona fo i le tamā e mo le nofo alo e maise o le ainga ri o le tūtu tele ma tūtau rangi e ai no while mū no mātou o toi teimi umalava o te toi o le toi saumina ia anga le mai no fio i portarami a tangata mātou te tano le ri ie mo ala fo le mātou ia te tai maruia i mātou mo fo i se māro longa le lei o mātou ainga nei whaino i fo i se teimi o no whaaftei tenera mātou toi whape atu e tū mau ia te oere vi inga nei o lava i le whape mau e whape mau lava e mamalu lava oe e mamalu lava oe o le tono tasi paia a le fale o meka o le o
Fusi pau malo pa e le fa pa tau lang fa tau le tua mau ai lo ka ko ma fangan ke mangaku a pele sopo ia le pai for langa e pe o ma vaenga na kulo e mua o fa kulo pa ia fa ka fa le mo ka ngamo ia fa ka fa le mo ka ngamo ia fa ka fa le mo ka fa mo ulo mana fa ulo le ua ai le malo le sume fa ku ulo mana ulo ma fo i la ni ai o mo ka wa ulo mana ulo le la ni a ka pa uma maka i e papa o ngiu ka vai si ai ka fia ai se sakwa ulonga le langia kapula ia fakusama mako kai o maoka e fio ai la pe e ale maoka fangale por e su ai sua por ka fia le nga fangua o langia foi fia kai e fio ai ko le fo por ka pa au fa singa ma ka uso e foi wa langia le ulu o fale la pa e fia e o maoka e afio ai se kala ruma ta lofo le wa ngau sa ai malakia ma kapula ia e afio ai le ainga sakwala le ainga fa na milani ya ke o swa e su ai su au le mapu ale nga fangua afio mai ko le fo al tapa au fa singa ma ka aus e o mali mai fa fik e ngofo tu ainga a le fo mali mai oi ape na e moi mana kunga kai ngane mali mai le makua ya ka o ve ai mai se fa sko e fo i wala ngia la ngai fie o le maoka e fio ai le mamea langia fo in ka au ko le maoka e fio ai le malu ka lo fo le bo ia le malai le ko e suai le malu ma le mamea ma la fale ko e suai uso le pui le la unga al sale le ari o le fo i wala ngia le maoka i maka ngofo le maoka e fio ai le kui ma le rifangu o le kama ainga le fo i wa langia le maoka i fale vai e fio ai fasabari au le malai e fo i po le maoka i kausungu e a fio ai kang moa o malai ia o leo wa o hia i le so le waka ape papa o ngau gorsa i paka i kua maunga e fio ai le kui malea li fangu o le kama ainga fio le fale fiku le aka kanga loa e fio ai fasavalu malonga ainga fasa fasavalu ma liu mai ngalu e fa kula o salonga vai o le mofofia tangata o le vavau ma upu ia ki oi fale laka wa ia ngalo ma malu ngao leo wa fia le malu nge a
Ka ngangi o malai mau kakau ane. Ya, ngonga na ia le au palo polo ko fina le so. Au le afia fi ma le fa mo ka lofa. Ka lofa o leo se finga ngalo ngali sunga le fa fe ngainga. Po le aposkolo po le paia o ai nga lua. Po se mangao fo i o le susunga le lipule ma le laumua ngei le ai. Ele lava o fai de finga ngalo fai po kaso ta au sigi le langi. Na ngalo le kua o le tau e vero le mani mua. Le maa o kongi fa po. Le mua le fokia mo le kia le si. O le pula e fai mo. Ai ka ko ke oli na o le kala le kuspa ia fai mai o lo wola o lo manguia le. Ai fai mai ka malo nga ba ai le fa linga e kusi da angelu am ia e hoki o i le ri. Fai mai le apostolo o le aso elia le pu a wa elia lava le pu fa uma mua ko pu o i hoki. O i le ri. Fai au ai nga lua le ni. E ana so vale mai o ko sunga na ngai le kule ai na fa ya onga mo pa ia le la mo o na nga onga sa fa me melo o se ka me kia onga o se lupe fa le ngai ya onga sa mo ia o le ala le nga o so vale mai o ko o ma ko o mai me sunga le kule me la mo ngai ka ko ke pu fa kas le o ka ko ka ngisi fa kas Kei kuku wako o mako kau soa le abenga e whaina ka e makui pui mai ki ngāne pui o leo. Kei o kako whea ngai ai. Ngā kulea e ngei e whiaki le whakisa mai ka. Ngā mako tau ma whaia. O ma whaia o mako kani ngei e whiaki. Ngā mo ke aku ma moku aku ma. Se keu funga la aua se i e keu ke wai le sao le whakua. Kai. Ya. Yung malua le kaukalanga le au saungia le pule ai na fa ya onga ya ai me se fo i le lau mongei se ke kusi pa ka wa mo ya ke ko au ko ke au le ma ke au pa mo mai o le fa ya apia le au ma pa pa ya le se me o ma fa ye pa pa ia le ngam le pu ne le au ya ko fa ye le tala Panga mali e pau ia ai o na. Pa lava le tua se mako vai. E pe o ngai pa le mo so. Le kuai o ngare. Pa ma fan fananga te. Ka fi se le au pun sa o ni ka kuai. O ma malanga pa kuai pe o ngai. Ia uku le lo fonga maling. Anga le mai le nga pe le sunga le pa fe ngai nga. Sunga le apostolo tai ngani pa ia o ai na lu ni ya. Alia o le falikua o le uso o le kua fafinge o le kamikiki a onga sa wia e ke alu le nuu e ngalo e ki ngā amu ia oi o mau ki ngoa ro ngofu anga e la e mako sa afi e fai ngai o afiafi o aso fua ma solua ma solu wa masangi le feka fe va aya fe kala mo ha kalo fai nga ba ya so fo o le ko mo fo ia le fo pa e ngalo fo linga ka sa fia o winga lofa e pe yo mai ele ngalo oe le wo ele ngalo oe le ko fine ele ngalo oe le wo pe le a o ai ulo ma ko kala le sa afi le fai pese sa la ulu pe uale le ma salo fai la Mau
ko fe mangia pa ia o ai na lua ni mangi ku ka mangia kele sunga de pule mla inga pa ia onga mai se la mua ai o wala de loko le ko so po me muia alo le kanga alua ko mau ke saka ai o se ama mui la bala ba nga ngi pia me au ka oko ku ya anga kamalena fa long mo pu lai pese man ka mai ki makala ma pake pesili lo ya so ai malena o ai le kamale la e pisa e me le kala so ai malena yo le kama mai sa vai o lai pese maka ba wa le o so fa pesca fa pe ngala ngonga ai nga ya sa o ko pese makale upo le atua ale o sulu ibi le lofa o mafanga le suaku le sunga pa pe nga le ala ka mo ia fa pe fo i to ma o i evangelia ya mo o le maale ese o le ngai ainga fa pe kai uku kima e le o nga ia faria ai o nga ia ka o ni pe o pela o samaku kala o le se lengi pa ia le ua a o nai le sunga ia kalevaria ia pa pe ko le ngofu fa ia o nga mare maave ese o le a o nga ko le mafka pa kai kele pa ku mal pa ro pa pe ko ke u funga la o a me u fa ku mo le ku a fa u fa nga o le fa le seko o le ku nga o ia ko ku lu ia ko le ku a pele o samaku kala pesca la koia ku se me alofa ai ko ia falia kaua kalima sengei ai bu ma be au me ko masanga e le ka uia la o ko ngaruenga ia ai ai ngai kaunga ia singa me alofa le ngai malu le fia ke o la mako kau fia whakamali me o ngai kuan ka ku mafanga ia ko la onga ia malamalama ya o bahinga masang ya o le ngai mua ku le balolo mal suinga wa ko tau ka ku ya se famaru go ku se la o ke ki o la ko ile no para pa sa ya agua ku le balolo mal suinga ya muy alto, la mamosa. Ya, o puso el sua, o le puso pisupo. Ya pues nada pesca ese le pungiloa ese le pungiloa kalangoa para aka pungi baka ko kalangoa i ke por kama boina baka ko fale ko ai Fale alma. Aí, mano. Ya oma, dia boleh suar format. Kalau saya ya dua. Ya, eu pusida suar dekat bersawinga pas lei. Nada. Ai parado. Eu pusida pas ke jang lei. O sida lei sama buat jay ko ida so boleh. Ya, pas malene dessa por fulai ngale upo le kua ai ya fuma ya tape ai lava ya pesca
Ini peo upaya yo ka makanga isir makanga panga. Yo yang maksimal. Malang ay lunga kulo fa mga kuya ang kamalila. Ade kaya ipale lu. Lunga kulo. Ya olo yai malku faus 5 Samoa 5 ya ko pase sele le nga mamau ke le ko ke o mai ya kamal ngai ko le aunga ko mai le o se ma ko fam kalanga ya lo ko ni le kuwa ya le sunga ide pa ya onga ko so ma mawale ko fa fa le ma mawale o inga walo fa fa mai se lava ia ko ko pa mongia fo ingo pa ya onga e ko sunga i pe mai mawale ko fa fa le nga kala fa e para wa wa ko swingo ri ko le ko lai ko ka ko malwenga ia pa mongia fo ya i ngai mawale la ko malosi o le ko mafanga ku fala i au ya ayola ape de lo fole ko se ko Amadode no ape ni sia mo grava semua me te no ni la como ko va ka lo yai le fo isa no ko tu lava mo le atu mo pa no real no pe pa tai pa malo lo ko se ya pa malo lo se no ko me se ka sila lang lang na lupa ya ma ko kami ni de ma kai ko sule dia kai no ba ape ele o usap kalai ele pulang ile ni ke uo kamalai kai ya ke ni ai pawa dia nga o mea o i pula pesca o le la pa i pula pesca malia mai ele o sesi kunga ma ko mai e pele nga o pele o ma ko lupo e mele ka se lengi na se uma ka ko pa mo mo ka mai de ye na de mo ka ele ape a manguia Madel manguia le o mako ai. Ape lo pa ya. Ba nga le e pa ngukire ba nga le. Ele se kausu na me alofa la pa le sila ku pa pera nga la. Me alofa fia manguia ngia fia. Ape bela ba ku kala kiska ape mo ka dia lo pole kuwa. Ole me alofa ape pa manguia mai pesca maku ainga. Ole me alofa pele ainga na lua le onga le. Ole manguia ole aso ke ni le ka ko mai. Ya aku le kalia la. La maku le. A uma le ka ko fa mo mo. Ia le. Man le mai ape le o ka ya ole pesca ni ia fia. Ole manguia le ka ko fa mo mo ko sa nginga le ka ko kila. Ole bi inga mai bi inga ka ko ape. Me ko ia ya Lelei. Oleh la kalian meni ke wa e fa pe wo Lelei. Oleh la makukali ala ko fa popo la ka ko la mako wi do ruwe. Wala Mai ni si pusa se. Ko lu. de wa ko pule ke pia ka sa wa ko ma ko pule. Kai. Sila. Oleh wa kalainga. Lo panga pa mo de. Oleh ko la ko ko fe suyo ma ko uma male uma. Lo lima. Lo ma ko uma. Ai ese usa lengi mo ko. Ai ese lengi mo ma ko. Wa la vale pele. Ahora calia que fusila que tinha papel de. Aquele ia marcar filho, né, só. Ma ko pele, pa ko mo le lava ape o Kai. ka ko ko no sofo i no body. Kai la usunga le pule a. Ya wo ke fa mala yo ka i. Ko le au ya ka. Ya, ada te kere la ma. Ya le.
E lu ka mafkanga le ila mol muya. Akai nava. Nava kuya. Sia. Mulher ya. Oi, vai, me aí, essa, Rachel, oi, mai ave mai o, ave mo con cava, ne sei a cui o tu fai nei ora o wa ela ka foi foi na uma. I think that's just So touched to see you guys are okay. Iya, mari ku ako ingat. Can you take a photo?